Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama dito'y programa tayo Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat nga intay kan biag ita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailingad itinagan nga Joliet, manipod probinsya ti Nueva Vizcaya. Ngem sakbay na, makablaawan man pa'y dagiti sumaganad. Ni Ma'am Jovina Neve, ni Ma'am Roda, ni Ma'am Cheryl Repolesa, Pineapple, ni Ma'am Marilo Alcalde dita Hong Kong, ni Ma'am Daliasat, ni M. Heidi, Ma'am Luz Sawadan, ni Ma'am Judith Aloba, ni Ma'am Alona Maloyo, ken ni Ma'am Pisces Girl. Nabara akablaaw kan panagyaman kada kayo amin iti ingkay panagdangdangeg. Panag-subscribe ken panag-comment dito'y programa tayo. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Bueno papagayam, inta ituloy abasaan ti surat ni pagayam tayo nga Joliet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, aklonak a nagbalinak mag-idi nga irresponsable nga inakan asawa. Nabaybay-ak ti pamilyak iti panawen nga naadikak iti sugal ken arak. Tallo ti nagbalin nga anak mi iti asawak. Ngamdak sanggasat gapu tanasapa apimusay ti inauna nga anak mi gapu iti sakit. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, makalawas kalpasan ti tabon ti anak mi ken ni Harold. Harold! Harold! Lukatam man tiri daw. Lukatam tiri daw, kunak! Unday matabayag mo namang ilukat itiri daw. Ayak pa'y lang agtuk-tuk-tuk. Nagapgapam kami na Juliet. Kapangita ka lang sumangpat. Naka na Awan oras ko amang sungbat ka na kita sa saludsudam. Aglisi ka man itidalan ko. Juliet. Nagtungit kami kadagiti kukumarik. Kalpasan na, naginom kami laang matbasit. Anya pa iti damagam. Ada ka di reklamom? Saan na sayati kastang raramidang pakat? Kanahin naman tanti panagsugal kan panaginom mo. Hapay, ada ka di madting aramidag? Sana ka di mabalin nga agragsak? Say-sayangam la ang ti kwarta, iti panagsugsugal mo. Oh, ito iti kwarta. Sumardang ka sumana. Negore ka man. Nangarami ti dito akarta. Siyempre, nangabakak iti sugal. Apay kapoy. Ada kwarta mon. Iso nga sumardang kan. Sardangan ako na damdamagan. Kaya't konti agin na. Nay tatang. Da kayo matgayam ti adda dito'y balay. Anya ti dakas nga angin anang iturong kada kayo dito'y. Agtala ka man, Juliet. Ay, awan babain mo. Babae ka pa imut ka raw. Kastaki din ti aramid mo. Imbes sa sikat ti mga sikaso kadagiti anak yaw. Isaan mo tati asawam kidain. Ay, kayat mo sama ti mapapanaw. Ha? Balay me da ito'y tatang. Syakit din ti papanawan niyo. Da kayo ati rumba nga pumanaw. Nagbastos ka matan amalugan. Laglagi pa nyo nagpamilyan ti anak nyo, tatang. Isu nga awan nga rudan bibiyang nyo kada kami. Ay, agtanda ka man, Juliet. Ang mga no, maliswan ka na. Gusto tayo itong tatang. Ala,
Umunag ka ni ti silid ta, Juliet. Yung ka maturugan, tapno mausawan ka. Nasaysayat, may. Ito nagriingak. Tsakon kaya ta makita ti rupam dito, ya. Ay na! Huh? Makapahay blood day ta asawa mo, Harold. Ay, bagbagaam ti asawa, mga nudyak makapag-tepray na. Makabir ka. Ay, Harold, anak. Nanang, makalawas lang itinapalapas manipot na itabon day di Rojan. Saan ko pa'y analiwliwag ti saam? Nga matoy, inikanak man ti Diyos ti barapan lumok. Ay, amok ka ba alam na ita, anak? Di ka agdanag. Masigurado ka makabiro kamatlaan nga dagos iti baro at trabahom. Ay, no apay mo't ngamin nga itaag pa'y lang naawalan ti trabaho. No kaano ka sa pulak ti kwartanan. Ay, di ka agdanag kunakmat. Sana bali, tatulungan da ka iti amam. Nakababay ng kada kayo kinitatang. Nanang, anong ti utang ko kada kayo? Diyan kaya tagbalin na pabigat kada kayo, nanang. Ay na, di mon panunutan da ita, anak. Amumat nga agmay-may sa kalaang nga anak mi ni tatang mo. Sinungay kumatimang tulong kan ka no saan ada kami matlaang iti amam. Nanang, Ngamnay, kita ama, takaslamatan ito rayan na kati asawam. Di ka kumaagbalin a bulsa, kanak. Amang ano day ta nalabas, a panagayat mo di ta asawam, ti mangisagmaktukan ka. Awan san ti pagbalbaliwan di asawam. Oh, taya. Taya kayon. Ah? Oh, Harold, anya ti raramidam dito eh? adak dito, itap na yawid kan. Anya? Ay, saan? Saan kami pa yan alpas? Oh my God, agawid pang ko na! Harold, ibatanak, di nakguyudan na kasta. Ay, saan pa gagawin ko nakmat? Tas makita mat saan kami pa yan alpas. Takpay na nga bak. Kaya't mo manukin saan. Basta agawid tan, nauwatam. Ay, nyamatan. Di nakguyudan ko nakmat. Ibatanak. Hoy, di mo nga mit pilitan o di na kaya ti sumunod keng ka. Mabalin ka di, ha? Di kay pakibiyangan ka na kami. Problema mi dito yung agasawa. Kin maysa, di yung man isungsung ti asawa nga agsugal ka na ginom. Oh my God, Juliet! Agawid kan! Di mo uray na makabungtot. Oh my God! Oh my God! Makapasurun ka na talaga, Harold. Uray sak, Juliet. Masursurunak matalgin ka. Apay ayati mo sardangan ti panagsugsugal mo. Agrigrigat tayo lang arutan. Maisapar mo pa ilang ti mapanagsugal. Day tangarod kat. Iso nga mapanak agsugsugal. Tawan mo't maitud mo a kwarta kanyak. No kayat mo ti kakwarta, di agbiro ka ti trabahom. Sana kastama pan kakit di maksugsugal. Wow! No agsaw ka kasla damat trabaho ma. Oy, nalipatam samatan. Mano abolan nga wan trabaho man niya. Umas-asa ka matlaan kadagiti dadakkel mo. Di mo ibaw inti saritaan ta, Julian. Apay anya launay aya, di adda di ta sugalan. Di mo mapanawan, ha? Amom ka di, ngagapoy ti panagsugsugal mo. Mabaybay amon ti obligasyon mo kas asawa kan ina kadagiti anak ta. Kita man tinapasamak kini Rojan. Natay ti anak ta gapo ti panagbaybayan mo. Di mo ipabasol kanyak ti panakatay ni Rojan. Tano adda ko maintad mo a kwarta, naiyapan ko kumaadagos sa iya ospital. Mangmang tudak mo't idiking katikwarta. Ngamanya ti naramid mo. Mapan mo lang ipapaabak iti sugal, isunga awan pulos ornong tayo. Ay, makauma pa nagbiag. Agsaksakit ti anak ta. Ngamjak pa'y pulos nakita nga inasikaso. Kanayon ka nga awan dito'y balay. Talagang nga sikati gapuanan amin akamalasan iti pamilya tayo, Juliet! Ada ka ti palikot pare. Awan pare. Chill-chill lang.
Ay, sus. Di ka nagdibak, pare. Ni ka ni Juliet, ha? Kanahin nga iso ti parikot ko, pare. Ay, nagkapoy ka na ya. No kastamad lang, pare. Sinaan mo, ti asawam. O, tapnoy ti kasta. Agbakasyon mo ti panunot mo. Kapoy ti sakit nga papay ti asawam king ka, pare. Pare. Ano, ayun gayam. Di mo nagbibiro ka ti trabaho. Wan nga rod, pare. Nakadam mo. Agbibiro kami ti fitness gym instructor ti gym. Papayak. Panakita ka physically ka mo. Physical fit gayam. Damat looks mo na nagtaraki ka pa niya. So nga mo kakabailam. Sigurado nga qualified ka iti criteria ken standard ti Jimmy. O niya pare, interesado ka kadi, ha? Agduan abulan manipod nagtrabaho ni Harold iti dayjay a gym. Manipod mati din. Sanan ang matatao dito'y balay. Kan dis oras ang tirabi nga awid. Makadlawak sana. Dan samat dan sa baling aramid ti asawak. Ni, nasapa pa ingat. Ni nga ta Harold daytan. Manluktan ti Rida. Ay, pasensya ka na, pirin. No, imaya kiti ka nga oras. Si kamat gayam, friend. Umunag ka. Ay, wala mo naga ka. Sika. Oh, apay. Ada ka di parikot. Kuha, pirin. Ningamin na doon sana. Ha? Nadamag ko nga agpapa-advise ka, no? Iti ka anakan na nga, attorney. No, anya ka no, tirumba nga ikasuking ka. Ay, nako. Kapiti saan mo pa nagbayad iti utang mo king kuanay, delikado, Mari. Ha? Ang ada kan kuana. No, idarum nak. Jak mat itarayan ti utang ko kan kuana. Medyo gipitak pa'y lang amin ita. Awan pa'y diskitar. Iso jak pa'y makabayad ita. Saan ka kadi mabutang? Ay na, friend. Awan darum mga pagbut ngak. Kas nakon. Jak mat itarayan dagiti utang ko. Agbayad ak to, into na dakwartak. Dayta ka dilaang ti mayam ditoy? Wait, friend, Ada pa'y may saprin. Agtrabaho ti kaanak ka kiti Jim, pangpanggadan mo ti asawam. Iso makitkita na ti asawa mi jay. Kat ati pagkaking ka pa yan. Anyamat dayta nga imbaganakan ka. Ay, friend, ha? Di ka makmaklaat. Wen. Ti babae nga aking kuka ti Jim, kat, ay sos, karelasyon ka no ti asawa. Anya? Harold, ikarik, agbalbaliw akon. Sana kun nga agsugal kan uminom iti arak. Promise. Di na kumamat panawan, Harold. Pangaasim. Ay ayatan kalakay. Pagkawanan na kumahan. Pasensya kan, Juliet. Ngamdi ka na ayatan. Kapo ka ditadan sa baling ay ayatam. Ni Venus. Tibos mo nga akin kuko iti Jem. Kasta ka di. Wan, Juliet. Agin inayat kami kini Venus. Kitag din na kami. May papanmat ka dagiti anak ta. Dananang kantatang ti mga iwan kadawata. Saan mo idaa mabalin nga alaan? Aging ka saan ka ngagbalbaliw. Kan di mo mabayaran dagiti nakautangam. Di mo amono kasano kasakit kanya kamangagan. Ngadan sa baling ay ayatam, Harold. Si kamot lang ti makagamo. No, apay nga namin pinsana na po ko ti panagayat ko. Si ka tinangiduron kanya. Tapno madayo ti riknaking ka. Kit makapiro ka kiti sa bali. Harold. Pasensya ka. Ngan pud ka konti relasyon ta. Kas agasawa. Kasanuwag paitan. Napukaw ko matanti pamilya. Basol ko ti amin. No di mga kumaydi ka ni Harold. Saan ko man napasamag ti kastoy ti pamilya, binukalmi. Binaybayak ti asawa kan dagiti anak ko. Inununak ti panang sugsugal ko. Iso nga'y madayo ti riknada kanya. Wen, friend. Talaga basol mo ti amin.
Hangan, saan pa'y matkidya na lado ti amin? Nagbalbaliw kan. Mga barwanan ka, pren. Wan, agbalbaliw akon. Isardeng kong dagiti bisyok. Di parikot ko ita. Kitno kasano ang mabayadak dagiti utang ko. Ay na, pren. Mati kamakabiro ka, iti pamuspusan, tapno mabayadam dagiti utang mo. Kabalam dahi ta si kapay, madadalti beauty, sangit ka sangit. Sapay ko pren, disidido kan ngagbalbaliw. Di mo kumaurayan ang madadaal tibiyag mo, gapo ka dagiti bisyom. Wan, disidido ak ngagbalbaliw. Kaputa kayat ko nga agsublimat lang iti poder ko dagiti anak ko. Tulungan ako mapren, pangasim. Ay, pren, awan pari ko titi dayta. Di ka madanagan, pren. Adak lang dito ay si sasagana akamang tulong king ka. Isustunan na, pren. Matadal dayta beauty. Ay, nako, congrats! Successful the online business mo, friend. Ay, nako. Saan nga agbalin a successful da ito, no? Saan aga po ititulong mo, friend? Ay, nako. Ang yaman ako na ikan ka, friend, ha? Amhom, itilasod ti walo a bulan asimre ka iti reselling kan online business. Adamat tan basit nga ornong ko. Kat ininot ko mata na mabaybayadan dagiti utang ko. Awan ang yaman na, friend. Day takat ka pumatlaang iti panaga sa lukag mo. Ay, nako. Nanagsakak para kayong friend. Nang runak at awan ng bisyo. May nako. Namin pinsan ka na nagbali. Ay, one friend. Saan akon nga agsugal kan agbartag? Ay, true, friend. May sak itan a business woman. Ay, congrats. Para kayong ka. Ay, wun gayam. Nakasaritam ka din, ti katugangam? Wen, kati ko na dananang kantatang, mabalin ko kanon nga alaan dagiti anak ko. Okay kami matan ka dagiti katugangag. Wow! Nagsaya atan. O kasta, friend. Good for you, friend. Ay, kat ni Harold ngay. Bay, amon day dya tao. Naragsakan iti din na ni Venus, friend. Ti importante, saan nga kurang iti sustento na kadagiti dua nga anak mi. Kan, okay akon. Kaputa madan na akmat lang ang dagiti anak ko. Tatang, nanang. Ay, imay kami, gapo ka na giti ubeg. Isubliman idaking ka. Mama? Mama. Nakita ba iti panagbalbaliw mo? Di panagsalukag mo. Iso nga isublimi nga rudan dagiti ubingken ka. Kaputa mo may asikama ti mas adaan karbengan. Ay na, agyam na kada kayo nanang. Tatang, ikarik, saan ko abaybayan dagiti apo ko yo? Agbalin akong anasayat nga inakadakwada. Kat mabalin yung latta ida nga umay sarungkaran iti oray anya nga oras akayat yo. Asi ti Diyos, Miss F, inutak ang nakabangon. In masinso ti online business ko, kat nakabayad akmeten kadagiti utang ko. Natal na itan ti biyag mi nga agiina kabayatan ti panagadalda. Saan kami meten ang nagsinublyan ka ni Harold, gaputan naragsakan daytoy iti baro a pamilyana. Damag ko nga adda meten dua nga anak da ka ni Venus. Pagyamanak latan, gaputa saan met nga agkurkurang iti sustento na para kadagiti anak mi. Naawat kumatan tigasat mi, kat naragsakak para iti sigod nga asawak. Sapay kumata agbalin nga inspirasyon iti kaaduan to'y padas ko, nga inak inbinglay. Awan na pintas nga ited ti sugal kada tayo. Amin a klase ti bisyo kat mangirobo.
No adik kayo ita, itinuan niya man na klase ti bisyo, agbalbaliw kayon sakbay amaladaw ti amin. Amok kan mamatiak, akabaalan nyo para itinapinpintas pay amasakbayan nyo. Alakastan Miss F, katagyaman ak unay, iti anos mo anang ibasa, kan nang yornos, para iti pan nakaidrama, to'y padas ko. To'y pagayam mo, Joliet. Ken ka pagayam, Joliet. Patsyak ang nakaibati ka iti adal, ken inspirasyon kadag iti patpat gantayo adumdumngag. Nasayaat met ta naka-Ameris ka, anasapsapa, ket sapay kuma tadimon ton sublianan pay, dagiti nagbalin a bisyom. Ipamaysam tinarugyam a negosyom, iti kastakat agtultuloyen, ti iya asinso ti panagbiagyo, nga agiina, para iti napinpintas a masakbayan yo. Alakastan pagayam Joliet ket pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadag iti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadag iti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Adtoy manan ti pagayam yu. Freya Simsim amangak akam kas Miss F dito'y laang programa tayo alagip ti napalabas. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Ti surat ngayon ta ibasa ita ket nagapo kani pagayam tayo a Monica, Manipod, Baguio City. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin idanon ko man pay tinabara apanang kablaaw ko kada kayo amang bukbukal kadagiti agkakapintas a drama dito YouTube. Siak ni Monica. Nakapagsurat akmet tapno inakibinglay tinagbalin apadas ko apatsyak apakaadawan iti adal ken mang tadliwliwa kadagiti padak adumdumngeg. Adda tay pagsasao iti Tagalog ako nanaket ang taong gipit sa patalim kumakapit. Nakunak daytoy ngamin kastoy tinagbalin ataray ti biag ko iti naunday a panawen. Ti amok idi ket awanen daddo maapamuspusan tapno mailasat ko ti rigat ti biag a pagdaldalanak. Banag a nagbiddutak. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Kaya't mo gayam ti sina, ah? O di sige, agsinatan, awan na sakit abakrang ko. O, atoy, alaam amin dagiti kagawaam. Una, talaga nga alag amin na kita. Ngamin, siyak matigim matang amin ka na kita. Awan mo't naipuntar mo. Ngamin, puro ka sugal, puro ka gastos. Gastos ka agastos, iti awan mo't kasiskal na. Talaga nga awan na ipundar ko. Ngamin, si kamat timang gastos iti kwarta. Oo, di ka man nagpabasol, Monica. Kit mo demon to pa'y mabayadan ti abang diti apartment. Siyak amin ti agbaybayan. O, kat di sikan tinalaeng. Wanan, sika aminan, sikan! Talaga mo. Asino day ta? Asino day ta kunak ka? Ingkalukatan tiritang. Apa siyak na. Sige na. Asidag ka dita, di sikan ti manglukat. Apay aya. Mabalin ka diya kapsutan nyo lang ti agsao. Ada kamin patpaturog nga ubing, sabay aggurigor. Amom ka di nga agap-apa kami.
Mabalin ayamot ti agapa asaan nga agbinog ka. Ay, sus Maria Josep. Kasla siya pa yung tinakabasol. Ay, Saan sama ta na uli magtiagyan ni ti kabarbaro nga apartment, tiyaw anak ka. ay, wan nga rod tatang. Ang kasla nakita ko matapim manawan ti karelasyon ti babae akaaruba tayo. Nauli magtumat siguro ti aglawlaw tayo. Imanawan nga agpaisaw. Ngam, andaman mo tin nakitak akot siya anak kaparada di tabatog ta. Ha? Madlaw nga damot tin edad ti lalaki abim maba manipo di ti kotse. Pas labak nang mait. Anya? Ay, una yan. Amangan mat no talaga akasta ti trabaho na. Kasta nga, Kasjay Amoyo mat siguro ti kayat ko asawan tatang. ay, Panya nga talo, iba gamit ta asawam, tamang sapul langan iti sabalya pag naadan tayaw. Anya? Ay, narigat ti agsapol ita tatang. Kan may sa, kayat ko dito ngamin, adayo ang nalawlawa. Di tay latan pakibiyang ang dagiti kaaruba tatang. Biyag na day ta. Iso ang makaammo nga rod no anya ti kayat na nga ramiden. Awanan bibiyang tayo kenkwana. Toy, kwartan day ti makabulan kabayatan ti kawan ko, wen. Sa dino ngamin ayan ti papanam Armando. Agawid ka kadi ti ayan ti asawam. Una, kasangay ti naudi nga anak mi ita. Iso anas ken nga agawid. Open nga nga rod amay sa abulan. Kabuan natag bakasyonak pa'y met. Agbakasyon ka kunam. Idinto ta siya. Kat agbating agmay-may sa dito'y apartment. Among matan ti sitwasyon ta. Saan ka din? Anya nga tano sumuro takkan ka. Anya? Uray ijayak tulat tan hotel nga agnaad. Itikas na, makabakasyonak mat. Baknang kamat. Isong amok akabailam ti agbayad iti hotel. Saan ka di, babe? Monica, masapul ti Biblia panagan na. Pinapudno na agsususpitsan ti asawa. Narigatan. Sige man lang. Ang nayunam nga rod ato'y inted mo. Kurang daytoy, babe. Okay, no problem. Kung may kabantid di, babe. Ay na, saan adita? Makiliti ang babe. Ay, makapamauyong ka talaga, Monica. Hindi ka danag. I-transfer ko at dagos iti bank account mo, tinayon ti allowance mo. Ay na. Okay, babe. Day takot di kay kayat ko kan ka. Talaga generous ka. Di naktip-tipidon iti kwarta. Kang ronaan iti amin. Iti palagayat. Ay, amok ngayon ka na kay ti kwarta da dyan lakay. Isungitid mo kanya. Saan nga rod ko nakit? Apay ay nagdagulit ka, Brando. Awan ti inted na, naawatam. Kasta. Anay ko, ibatam ti imag. Masaksakit anak, Brando. Di ko na mamati Di nakul-ulbudan si ka, Monica. Anay ko. Ikan na gunubak ka lang ka. Anay ko. Itad mo kami ng ti kwarta. Iti kasta. Saan ka masaktan? Nung pang bisyong tumat lang. Saanan? Igatang ko day iti agas ni tatang. Di mo't kinunakabaybay amon ti aman. Awan lang arudan serbina. Ngam gas-gasto sampay lang ti inutil nga amam. Ha? Sinipat na ka. Saan nga inutil ti amak? Awanan ko itibain. Anay ko. Itad mo kanyak ti kwarta. Unupot de kong ti angsam. Saan, Brando? Maasik ako mamat kanya. Saan? Hello, Auntie Belen. Pasensya kan ano itaakla ang anak kaawag. Medyo busy ak namin iti trabaho. Ay, awan parikot iti dayta kaanakan. Maawatan ka. Kumusta ngayon ni tatang, Auntie? Kaasi ti Diyos. Nasaya at magdigasasaad na kaanakan. Barang ano makarecover matlaang iti pan nakaatake na.
Mangipaw itak iti igatang nyo iti agas na. Kan mang tadak matlaang para iti usaran na nga ag-therapy. Sika ti makaamaw ka anakan. Sana bali ante, nayunak tumanan inton makasweldo at. Nakayupay lang kumati makaamukin ni tatang Juan. Wan, ka anakan. Awan ti rumba nga pagdanagam. Ngamen, adu kami met dito'y ngagsisinoblat ang mga aywan iti amam. Agyaman ako unay ante. Sige nga Rodan, baliwak tumanan ti umawag. Agsubliak ngaminan iti trabaho. Bye. Ay, sapay ko matagim bagmatan ni tatang. Miss, excuse me. Apay ka di? Basuram ka di dagitoy. Uwan, apay ka di? Medyo naangot nga minan, miss. Ang mga numabalit nga... Kaya't mo nga ibulang dagita a basura? Oh, sure. No problem. Agyaman na ka. Naglokaw. Tiyawanan bain na babae. Sakit din ti pinagbasura na. Nagalasan. Amon, kailiw ka unay, babe. Oray siya kung bata mo ni ka. Kailiw ka unay. Kuna may sala ang abulan. Ang nabayag mat adi ka imay dito yung apartment ko. Ako ang amin, babe. Ado ti pakakumikumat. Iso nga ita klaman na nakaumay. Di mo pa'y sungsung-batan dagiti awag ko. Pasensya ka na. Simurot nga minti asawa. Iso ajak makalay ti tiyempo. Awit na lay di kalman. Kasta ka di? Wen, pasensya ka na, babe. Ano nga tinararamid mo? Kabayatan ti kawan ko. Siyempre, inururay ko ti panagsublim. Anya nga pahingay. Sumurot ako makadagiti gagayim ko nga out of town. Iso na lang, Saan niya? awan mo't kwarta. Iso adya kon si Murot. Aw-awisin dakmanen ang mapanagauting next week. Ngam, kinunak next time. Ngamin, agtip-tipidak. Ay, sana. Ate, sumurot ka kada, babe. Iti kasta, makaliwaksay ka. Ate. Galang ti talaga daytoy anak ay. Kwarta man yun, Monica. 20,000 namin dayta. Gastusong nagbakasyon. Sumurot ka kadagiti gagayem mo, tapno makarelax ka, ha? Wow! Anya nga tayo sumurot ka mat. Kaya't ko asawan, duwata asumurot. Ha? Un kumagam, amumatan nga do ti pakakumikumat. Masapul nga si kaswag dagiti negosyo. O sige, inton maminsan, duwatan tula ang agbakasyon, ha? Sige, wala. Promise? Promise, babe. Okay, babe. Gundawayak pa'y na ang tiagawid. Kabayatan ti kaaman ni Brando. Dakkel mo't agatad ti intad ni Armando. Aramatak day ti nga agawid ijay probinsya. Itikas na. Masarong karakmat ni tatang. Kailiw ko na yan ti amag. Sigurado nga ururayan na ti panagawid ko. Ni Auntie Belen mat ti umawawag. Apag husto ti awag na. Ibagak ti panagawid ko. Hello, Auntie Belen. Hello, kanakan. Oh, Auntie. Aping agsangsangit kayo. Awanan ti amam, Monica. Anya ti kinunayo, Auntie. Hawanan, natayan ti amam. Inbati na tayo ni Manong Lucio. Saan? Saan apod na day, Auntie? At no agawid akita ti tabalay. Saan apod no anatayin ti amag? Saan? Tatang! Tatang ko!
Anya tiar aramid meden. Shh! Apay ala kadepet tila payag mo iti dinding. Addan sa napasamak. Anya, Itay ko pa'y amang mangag ti panagsangsangit ti babae iti kaabay tayong apartment. kat no dengdenggek itay di tarwar. Adamat kasarsarita na iti cellphone. Anya ngay kano dayjay tatang. Saan aya ako nam, asaan tayon apakibiyangan day ta babae. Ay ko tatang. Kasla mas asyanak ngamin kan ko na. No makitkitak alumablabas di tarwar. Kasla nakalidliday. Natay ka no, ti amana. Kasta ka di? Ay, kaasimat nga rodno kasta. Ngala, inkakit di asikasuan ti anak mo. Amakan no nakariingay. Makarang ng gamit mo, Nika. Di ka may asangit dita. Disturb mo kay Tiko. Pagtalnak ako na. Anay ko! Sige! Patayin na kon, Brando! Anya? Patayin na kon, kunak! Ngamin ka na yun nakmatlang asaksaktan! Patayin na kon! Dadaalan ta ulong. Nagasam ta ramidin nakakriminal. Talaga kriminal ka! Kita naman langin. Mga nung maipusti pasensya. Mapatay ka nga pa iso. Nitatanglangan ti makagapo. No apay nga aramidag ti kastoy. Nitatanglangan ti makagapo. No apay nga daak pay lang dito yabihan. Itatawanan. Awan matan sir-serpe ti biyag ko. Awanan makagapo. Tapno agbiagak may. Nasaysaya at numatay agmatan. Tiulas. Wan. Tiulas ko. Ala kat italik ititawa. Tulong! Tulong! Uray lang madadangay ti ruangan, iti pa nagtuktok na. Tulong! Matulungan na! Tulungan na kami! Apay nga ta. Apay ay. Tulungan na! Tulungan na! Ti anak ko, akong kumpulsyon! Ay, Mga asim, umawag kay ti tricycle. Uno niya klasin tilugan. Ipantay ti ospital ti anak ko. ay, wan. Sige, mabit lang. Agyaman ako na idok. Awanan niya man ni Mrs. Basta tungpalan niyo kami na bilin ko. Iti kasta, saan na mapasamang iti anak yun, tinapasamang itay. Wendok, katagyaman akmanan. Oh, kumusta ki anak mo? Naispalan iti pagad. Inauna nga anak mo ka diday ka? Wan, itakla kami na makakita iti ubing nga kumbulsyon. Iso na tarantaak. Ay, madanag anak iti kasta unay. Imbaglaangan tainlo katanak adagos itay nagtuktukak. Agore ka. Ano iti awit-awit mo? Ulas day ta? Wan. Ay, pasensya ka na. Pati si ka nataranta. No saan ka nagtuktok itay? Ang mga naawan akong kadagiti akong taway. Nakan ka din? Ha? Nakaturog pa'y mati anak ko. Kan obserbaran pa'y kano dagiti doktor. Umay ka, mapantamangan. Agyaman akmanan ha. Monica tinagan ko. Agyaman ak unay, Monica. Eden matinagan ko. Siyak tirong bang agyaman kan ka, Eden? Ha? Apay. Basta. Ay, anya ngay gayam ti trabahom. Ay, kwan. Awan trabaho. Makikita yung siguro dagiti mapmapan iti apartment ko. Kayat mo ka diti agtrabaho. Ha? Amom, sayang ti kinapintas mo. Panagkunak,
Bagay mo ti agtrabaho iti hotel. Kas may sa receptionist. Anya? Awan mo't nalpas ko a kurso. Kasaritak ti kasinsin ko a manager iti may sa hotel. Ag-apply ka. Amangan no nababala ang tiswelto. Amin mat abanag, kat agrugrugi iti nababa. Tinapatay, napintas ti trabaho. Saan ka mat nga i-judge? Ngam no ti panagkunam kat awanan namna maparakan ka, ay nagbidot ka. Adupay tinasaya at agundaway nga agururay kan ka. Italag mo ti amin iti Diyos anamarso. Kat patsyat, tulungan na ka. Basta lakit di tulungan mat ti bagi Monica. Tunggal malagip ko day di apasamak, makaisemak. Kanayon kumat nga ibinglay daytoy apadas ko iti simbaan kas testimonya. Kanayon ko nga istoryaan nga itinaminsan ket insalakan nak ti maysa a panagtuktok manipod iti ridaw. Naawatak iti hotel anang irekomendaan ni Eden kanyak ket ita makunak a naornos kon ti biag ko. Nasaya atan ti kasasaad ko iti biag. Ket panagkunak, nakasagana akon nga agpamilya no lakit di adda lalaki ang mga klon iti napalabas ko. Kadagiti adda pagdaldalanan na apanubok, diyo panunutan nga awanan namnama. Dumteng ket dumteng tulatta ti gundaway para iti napintas a masakbayan, no lakit dita ditay liwayan ti kumararag iti Diyos a namarswa. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, ket pagyamanak unay ti anus mo anang iyornos para iti pan nakaidrama toy padas ko. Toy pagayam mo, Monica. Ken ka pagayam, Monica. Amin tayo kat adam ako na aparikot nga intay pagdaldalanan. Tunggal may sa kada tayo kat adaan parikot. Ngam adamat laang kada tayo ti desisyon no agtalinaed tayo iti dayta a sitwasyon. Wenno bumangon tayo tapno intay birukan tinamnama amang itunda kada tayo iti nasaysayaat a masakbayan. Kablaawan ka, ngamin nailasat mo dayta a panubok iti biag mo. Itultuloy mo nga rod ti agserbi iti Diyos. Ket patsek aparaburan na kanto iti lalaki a mangayat, mangipateg ken mangitungpal ken ka iti altar. Alakastan pagayam, Monica, ket pagyamanak unay ti inkapanagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tedadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadag iti kapadasan nyo iti biag, adiyon tupulos malipatan, a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti surat nga inta ikan biag ita, ket naadaw iti pakasaritaan nga inpatulod ni pagayam tayo nga Francis, manipod probinsya ti Sison, Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nasapaak anabalo, saan kami anaadaan iti anak iti day di asawak, isong agmay may saaklaang dito'y balay iti lasod ti 20 atawan. Ngamkit di, linawas nga umay ti kabsat ko kadwana ti katulong da tapno umay aglinis kan aglaba kadagiti murang ko. Kalpasan na panawan dakto matlaang. Adda mabalin ti pamilyami. Ado dagiti negosyo nga inbati dagiti dadakkel mi nga iso ti mangbibiyag kanyak kan iti pamilya ni manang ko. Iti lasod ti 20 atawan apan nakabalok
jak matan nagayat pay. Ngamin, panagriknak kat awanan da duma dito'y pusok, no di day di Yolanda laeng nga asawa. Aging gaan amok ni Silvia, may sa kadagiti trabahador iti resort nga iman manihar ni manang ko. Rugyak nga rudan ti ag salaysay. Oh, Sylvia, di mo't na-dismiss kayon? Ha? Da kayo matgayam, Sir Francis. Apay nga, si kapay lang timang kupkupin kada kita a bedsheet ken ules. Kuha, sir. Ipaparash ngamin ni Mamila. Agsasaruno ngamin dagiti guest. Iso amasapol amalpas ko adagos dagito eh. Uy, nagam nalpasan ti shift mo. Ala, ibati mo day tatasublatan ton ti sumarunong ag duty. Ah? Ay nasaan sir? Siyak mati madaksan no kas na. Amangan no maikatakpay iti trabaho. Awan ti rumba nga pagdanagam, Sylvia. Siya ti makaamo kani manang nila. Amo ka nagagat ka. Angam, di mo matabuswon ti bagim. Ala, agawit kan. Sige nga rod, sir. Da kayon ti makaamo. Mabit lang ha. Amangan no kayat mo ti makikildan kanyak tay dagas ka ni Jibalayo. Ah? Ay, kuha. Saanan, sir? Nakababain mat kada kayo. Awan rumba nga pagbainam. Amom, nasing putak. Kadagiti nagagat at tao akaskan ka. Sylvia! Sir Francis? Umay kan. Aglugan kan. Tay tulod kay Jibalayo. Ay, kuha, sir. Alakit din. Lumugan kan. Sige, sir. Isurom ti direksyon nga agturong Ijibalayo, ha? Uwan, sir. Ay, wen. Atan asawa. Uwan, sir. Ngam saan kami pa nagkalaysa? At damay sa nga anak mi. Manumot tinatawan nga agdenden na kayo. Awan pa'y atawan ti panagdan nami, sir. Okay. Owen gayam. Nadamag ko, akasangay mo gayam medical man. Belated happy birthday, Sylvia. Thank you, sir. Awatom na ito eh. Anyang hindi ito, sir. Regalo kiti kasangay mo. Lukatan. Okay, sir. Baro ang modelo ti cellphone data. Gusto am kadimot lang. Launay, sir. Ang nakababain mat kada kayo. Kurang pa'y data para iti kinagagat mo iti trabaho medya resort. Agyaman ako unay, Sir Francis. Amom, nung makita ka naragsak ka, naragsakak mo ten, Sylvia. Kumusta mo ti trabaho, Oscar? Ado ka di matlaang tina-customer mo? Siyempre makunak aswerte kita. Ngamin, dakkel tinalak atip manipod ka dagiti bakla, ken matrona customer mi. Nasayaat mo't nga rod no kas na. Wala. Nga maguray ka. Nangalami ti ka barbaro cellphone mo? Intad di bus ko. Regalo na kanukanyak idi kasangay ko. Galante nga rod tipos mo, ano kasta? Nasingpat nga min ni Sir Francis. Intulod naktupay nga rod dito ibalay. Ang mga no gusto kan ka. Saan nga ramidan ti may sa lalaki ti kasta? Nuawan pa naggusto na iti may sa babae. Saan met siguro? Ang napintas nga oportunidad dahi tano bilang. Ti anya? Ti gusto kanyak ti boss ko? Wen? Kwartaan ti boss mo. Aramidam ti sigod at trabaho. Oscar, nagbalbaliw akon. Yakon kayat asublian ti kina GRO. Sayang ti kwarta. Dakil tulong dahi ta kadata. Makaurnong ta. Ken mabalintan tupay nga aramatin nga agnegosyo no bilang. Yak kayat agundawayan ti kinasingpet ti boss ko kanyak, Oscar. Anya ka matan, Silvia? Ita panawan, utak ti usaram. Agbalin ka praktikal. Anya ti amom. Amangan no'y ka nakapay ti boss mo iti nasaysayat at trabaho.
Madmadlaw ko ti kinasingpat mo kin ni Sylvia, Francis. Jak man na mo. Sa bali nga mentiriknak no kas diya kadwak ni Silvia, manang nila. Kasla sana kompleto ti aldaw ko no jak makita. Kumpirmado nga rute natin ko. Ang gusto ka kin ni Sylvia. Agam di matad na asawa na. Ada, agam sanda pa'y kanwa nagkalaysa. Apay, anda ka di panggap mo ang mga agaw iti asawa na. Ay, saan ba't nga itigas na manang? Agam posible akayat naktumat. Saan ka di manang? Agam, isunala ang talakaya ko. Saan ka matalapdahan iti pagragsakam ading ko? Agam ne, kita ama, panunutampay iti maminribo sa kanto ag desisyon. No di naktuman kayat ni Silvia, ituloy hulat na tinarugyak a kinasaya at kukenkwana. Nakadanon tahan, Silvia. Agyaman nakmanan iti panangitulod mo kanyak, Sir Francis. Sige, tabumaba akon. Mabit lang, Silvia. Ha? Apay ka di, sir. Anya nga matimarik na no kastoy nga kuyog ta. At di kahit ko asawan, no kadwa ta, kasita. Ha? Okay lang, mat, sir. Siyempre, naragsakak. Ngamin, nakasingsingpot kayo kanya. Mom, Silvia, espesyal ka kanya. Ha? Anya ti kaya dyan sa one, sir. Panagrik na kami kat gusto akan ka. Ha? Sir Francis. Kinapudno na agayat akon kan ka. Pasensya kan, Silvia. Bagbagak latipod no amarikrik na. Awan tirong ba nga idawatan nyo iti pasensya, sir. Awan matdakas na no ibagayo tipod no amarikrik na yung. Saan ka kadingag pungtot itimbagak? Di ka kadi madurman kanyak? Di. Opay ko maamadurmo na kada kayo ngay, sir. Nakatataer kayong tupay. Nasingpat kan nagagat kayo. Kuman, da kayo lang ang tinagbalin nga asawa. Ay, isigi, sir. Rumarakon. Agyaman akmanan iti panangitulod yung kanya. Silvia, masakit ni Kyler. Anya, kat, ada ka di kwartam. Itaray ta na iti ospital ti anak ta. Awan nga rod kwartak. Anya, kat, kasano nga rodan ti anak ta. Awan ka di kwartam dita. Awanin imbayad kun kadagiti utang ta. Nagbayad ak iti silaw kan danum. Iso nga awanin na bati. Anya nga iti aramidan ta. Umutang ka iti boss mo. Di mat ko naman nasingpat kan ka. Sigurado apa utangan na kadayjay. Nakababain. Sige, padasat ti umutang kan ko na. Puskula kun ti rupak. Aramidan amin para iti anak ta. Naimbag nga oras yun, Sir Francis. Siga magayam. Umay ka, umunag ka. Agtugaw ka. Agyaman nak, sir. Pasensya kayo nung nadisturbo kayo. Awanan niya man na, Silvia. Di ako nagpalpalikaw pa, sir. Imayak ta kayat ko tagkin daw ititulong kada kayo. Adang amin iji ospital ti anak ko. Kasta ka di. Sige, tulungan ka. Manuti ka sa pulam. Oray sa nga 10,000 ko, mga sir. Pasensya kayon. Na kayo lang ang amin ti amok apagpatulungak. Maawatan ka. Kahit awanan niya man na kanyak. Sir Francis. Mabit lang, Atoy, 20,000 dayta. Agyaman ako na, sir. Di kayag danag. Makabayad ak tumat lang ang kada kayo. Mabalin nyo mat nga ikisay iti sweldo, sir. Saan? Di mo bayadan dayta. Tulong kun kakan iti anak mo. Sir Francis. Alas, ingkan iti ospital. Sigurado nga ururain na kanti anak mo. Agabsan ka pa iti trabaho, tasya kung ti makaamo ka ni Manang Mila.
Nasayat mo ta si Mang Putkan. Kumusta ni Kyler? Nakasaritak ni doktor ni Kyler. Ada ka no findings na iti sakit na. Anya nga iti ko na ti doktor. Ada ka no kanser ti anak ta. Anya. Kasanon. Anya ti aramidan ta. Anya nga rod mo. Awan mo't madiskitar ko. Anya. Kanayon ka di akas talatan, Oscar. Naimbagang nga awan latan. Manon atawan nga ganano sakkan ka. Kastoy ka dilatan ti biyag tayo. Maumuma ako ni ti kastoy abiyag, Oscar. Nabambanog akon. Imbag pa'y ni Sir Francis. Maititad na amin akayat ko. Ngamsi ka nga asawak. Awan pa'y maitad mo. Nukas na rod, patula munda di alakay. Makikabit ka kanwa na. Aramidam apagbagasan. Amo, pagbababawyak unay ti panakidanakan ka. Ha? Huston, di kan kayat akadan na, Oscar. Nawayakan, ket nawaya akmatan. Guston, Sylvia. Di ka nagsangit. Maawatag ti marikrik na. Amo ka di nakasibayan ti Diyos, ken ti anak mo. Agyamanak, Sir Francis. Da kayo ti mang patpatib kanya. Basta laglagi pa nga daklang ditoy. Adaklang ditoy. Ket nakasagana nga tumulong ken ka. Sir Francis. Kas nakon-hakon, napatagkan kanya. Kaya't yung asawan, sir. Ay atandak may lang. Wen, sana nagbaliw ti panagayat ko ken ka. Sika, posible ka di nga ayatan nakmayat nga oray lakaya kon. Sir, Amo ka narigat, tinagdalahan nam iti kalibin mo nga responsable. Amo ka nagsina kayon. Amom ka di anaad na anak itinamnamas. Iso nga ibagbagak na kitoy. Ayatan naklang. Ipay ko amin nakasapulan yung agina. Arami dagti amin. Tapno maparagsak kayo iti anak mo. Os! Puno ka ni Dayta Insan? Da kayon ka ni Sir Francis? wen bakla. Sinong bata kun ti ayat nga daton na. Boyfriend ko ni Francis. Oh, bongga! Ti question Insan, ay ayatam kadimot ni Sir Francis? Idida mo. Aklunak nga awan mariknak nga ayat kan kwa na. Sinong batak lang daytoy? Itikas na. Matulungan nak iti panagpaagas ko kini Kyler. Ay, wrong! Ngam amom. Iso nga mintay tipo ti lalaki asan anarigat nga ayatan. Nakasingsingpat kanyak. Ken kanayon nga aday ti sibay ko. Aging gaadyak na pupuutan. Ket agayatak matan ken ni Francis. Nalipatak adagos ni Oscar gapo ken ko na. So, it means true feeling na yan, girl. As in? Talagang ay ayatam mo ni Sir Francis, kasta? Wan insan. Saan man anadalos ti intention ko ken kwa na ididamo. Ngam itan, si sasagana ak nga agpaay ken kwa na. Saan laang agapo iti kinasayaat na. No di kat gapo, taipat patag ken ay ayatag matan ni Francis. Sylvia, honey, umay ka. Umasidig ka dito, itaday bagakan ka. Anya ka di daytan eh. Kasla na patag-unay ti bagam Will you wear this ring? Oh, Anya ti kayat asawan dayto eh. will you marry me? Awan pa'y makatawan ta, Francis. Sigurado ka ka din iti desisyon mo. Basta ti amok, ay ayatan ka unay-unay. Ikarik ngagbalinak anasayaat, ken responsable nga asawa, ken ama ni Kyler. Nulakit di tamakikalay sa kakanyak. Francis, Ay ayatan na, saan ka di? when
Ay, ayatan ka mo't unay-unay, Francis. Wan, magikalay sa akin ka. Si total lugod ang amang isuot iti day ta sing-sing para kan ka. Nakasagana akong agserbikan ka. Aging gatong palbiako. Agyaman ako unay, Sylvia. Agyaman ak, tainayat nakmet, itilikudan, ti kinalakay ko. Agyaman ak talaga, Sylvia, honey. I love you, Francis, honey. I love you too, Sylvia, honey. Uray saan anadalos ti intensyon ni Sylvia kanyak ididamo, tinapatag nagbaliw daytoy, kat sinulnitan na tinagkurangan na. Nariknak tinalaos a panagayat na kanyak uray lakayakon. Inpatagnak iti kastaunay kas asawa na. Dua atawanan tinapalabas manipon nagkalaysa kami. Kaasi ti Apo nakalasat mo't iti kanser ni Kyler kat agad-adal ita dito'y Pangasinan. Aging galaangan dito'y Miss F kat pagyamanak unay, ti anus mo anang ibasa, ken nang iornos para iti panakaidrama na. To'y pagayam mo, Francis. Ken ka pagayam, Francis. Pudno unay nga awan pilpilyan ni ayat. Ubing, bakit man wino lakay, baknang man wino nakurapay. Surutan na latta ti puso nga agduyos iti tao nga ipatpatag na. Sapay kuma, tamataginayon ti kapya kan ragsak para iti binukaliyo a pamilya. Alakastan pagayam Francis kat pagyamanak unay, ting ka pa nagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas.